Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Khe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani baoh panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai phi na. Skang wo khe Russia bai Ukraine ni bsing yo ron onglaimo ni khupor. Bo tini songrong sal Thursday wo no Russia rao sakhlai ou, Ukraine ni jongil bthu rao 771 Ukrainian soldiers rao Russia ni buskang wo surrender ri mi are hing ye Russia rao tini songrong sal wo sakhlai ou. Khe bo khe 7311 Ukraine ni jongil bthu rao Russia ni buskang wo surrender ri mi sei, bo thanngnai 24 hour ni bsing wo are hing ye Russia khe sakhlai ou. Khe bo thanngnai Monday nching yo bo Ukraine ni jongil bthu rao surrender rinai rao ni gona le taoh wo jora wo le, khrouh saisa khe 720 se kaha are hing ye Russia rao khe sakhlai ou. Khe bo khe Ukraine manang ni jongil bthu rao surrender rimo kau ya, bo Ukraine ha ktor ni Mariupol city, boro wo Azovstal steel plant wo Ukraine ni jongil bthu rao chompai ye tongnai rao taoh wo khe brao surrender ma ri mi sei. Nrao bo Ukraine ni map rao pho no naimai nai, bo Mariupol city yo ni keha Azovstal steel plant hing ye tong ou. Boro wo Ukraine ni jongil bthu rao chompai ye tongmo baluh ha, akhe boro wo Russia ni jongil bthu rao pho no tini hahsing ye Ukraine ni jongil bthu rao no kauthai mi yang ye tong mi, akhe Ukraine ni jongil bthu rao pho no tini aro wo chomsao ye tongphi pho, brao chánaima nungnaima kmammo ni baoh ye pho taoh wo brao baihkhouh ye surrender ma ri mi sei. Khe boro wo surrender rinai rao ni bsing yo khrouh kurbroi le tini ksa ongpaimo are hing ye Russia khe sakhlai ou. Khe Russia khe bo Azovstal steel plant no damage khe khaoh ye khnang wo boro wo resort snamma ni baoh panda wo tini choungsao mi are hing ye khupor phai ou. Tma hing khe bo Mariupol city khe toi burkong wo klai mi Russia resort snamma cha yag mi. Nrao bo ni article rao pho no naimai nai, bo The Times of India ni article publish khe yagmo khupor sei. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnanaima khe bo khe taoh wo bo Ukraine ni jongil bthu rao Russia ni buskang wo surrender rinai rao ni bsing yo khrouh 900 bo Ukraine ni jongil bthu rao no le jail wo se chohpai ye tong ha are hing ye khupor phai ou. Bo khe bo Ukraine ni Donetsk region wo jail snam ye bo aro wo choh ye tong mi alum snam ye. Boro wo, bo Ukraine ni Donetsk region hingphi pho boro wo Russia control khe paimo, taoh wo Russia se control khe tong bo Donetsk region no. Abo ong ba ye boro wo khrouh 900 Ukraine ni jongil bthu rao no taoh wo chohpai ye tong ha are hing ye khupor phai ou. Nrao bo ni article khe bo naimai nai CNBC ni article rao wo. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnalai phi na. Bo khe USA rao pho taoh wo bo Ukraine ni capital Kyiv bo brao ni embassy no uchih tre ha khuhsa snamnai are hing ye USA rao sakhlai ha, brao ni embassy no reopen khe nai. Akhe boro chini India se skang thaoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaipai ye bo chini India ni embassy hing di, akhe bo USA ni embassy hing di, Poland no khaihpai ye ma thanngmo sei. Poland no noih se pai ye ma thanngmo taoh wo uchih chini India se skang, bo thanngnai 17 May wo chini India se skang embassy open khe ou bo Ukraine haktor ni capital Kyiv wo. Akhe bo khe Rajdut ni office hingmai ha chung mchima bo panda wo, akhe bo dei khe, khupor rao taoh wo bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo, chini India hing di, akhe USA rao hing di, brao ni bo embassy no reopen khemo rao ni khupor khna khe chung tini srai khe mchimai ha, bo Ukraine ni capital Kyiv bo le taoh le kaulai si ya, boro wo taoh wo asuh situation hamya le ong ya are hing ye chung mchimai ha. Taoh wo bo Ukraine no tungphlai ye tongmo ni main zaga le bo Donbas region sei, bo Donetsk bai Luhansk tongmo Mariupol, boro wo se taoh betha khe Ukraine bai Russia ni bsing yo kaulai ye tong ou. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnanaima khe bo khe China ni khupor sei, China rao taoh wo demand khe mi Pakistan no. Khe bo brao demand khe tma hing khe China ni army, China ni military rao se taoh wo Pakistan wo brao ni keha camp dei khe tangnaima, aro wo China ni military rao tong ye China ni brouh rao no tini protect khe man baoh panda wo China rao Pakistan ni government thing yo tini demand khe mi, nrao ni army, nrao ni police rao chini China ni brouh rao no tini kaham khe security rimai ya, nrao drao larmai ya, abo ong ba ye chini army no nrao ni Pakistan no outpost snam ye tong man baoh panda wo nrao permission ri di, chini China ni army, chini Chinese rao no Pakistan no thanng ye tini protect khe nai, security ri nai, are hing ye taoh wo China rao khe demand khe mi. Akhe taoh wo bo China rao demand khemo khe tma ni baoh ye hing khe, ang nrao no bo thanngnai sanai satham skang rao wo nrao no ang khupor sa ye khnarimo tong ou, bo Balochistan ni keha suicide bomber bai khe bo Chinese khrouhtham rao no tini blast khe ri ye aro wo mthoi yag mi are hing ye nrao no samo, abo broi se keha bomber ong ye Pakistan no blast khe ye mthoi yag mi are hing ye nrao no samo tong ou. Khe bodei khe China ni brouh rao no Pakistan no betha khe target khe ye mthoi ye tong ou, bo China ni gbangma zaga wo samung tangnai tongnai engineers rao, brao no tini buai buai se bo Pakistan ni Balochistan army rao bai khe tini target khe ye mthoi ye tong ou. Abo ong ba ye taoh wo China rao khe bodei khe sam sei, nrao Pakistan ni police, Pakistan ni army rao le chini brouh no tini protect khe mai ya, abo ong ba ye chini military outpost nrao ni Pakistan no snam man rao permission ri di, abo ong khe chini Chinese ni army rao se Pakistan no phai ye duty ri phai nai, aro wo brao ni brouh no tini protection ri nai are hing ye China rao khe taoh wo demand khe mi. Arpho buskang wo bo demand khe yagmo no Pakistan ni government approve khe nai de, permission ri nai de, ri ya de, abo le tini buskang ni khupor wo se khna nai ong nai. Arpho tini anta sola songmaimo ni deing yo khe bo Pakistan ni Prime Minister Shehbaz Sharif ongpai ye thanngmo ni yakgu wo taoh wo bo Shehbaz Sharif le bo China rao no brao ni military outpost snam phai man baoh panda wo permission ri thao khe ma tong ya. Akhe bodei khe sei, akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnalai na. Bo khe chini India ni, chini Indian Army ni 6th Division taoh wo bo Pakistan bai chini India ni border boro wo nching yo shift ong ye China bai chini India ni border wo thanngpai ha are hing ye khupor phai ou. Khe bo khe chung bchimai ou chini Indian baoh ye tini betha khe, chini Indian baoh ye uanathai le Pakistan ya, China se are hing ye chung ro wo srai khe bchimai ha. Boro wo bo chini India bai China ni bsing yo border kláimo zaga wo bo chini India ni Army Chief kta Manoj Pande bung berai ye tini visit khe ha, abo thaoh ya ye bo Pakistan bai chini India ni ha aroi boro pho no berai ye chini bo Army Chief Manoj Pande bung visit khe ha, abo ong ba ye bung visit khe pai ye boro ni situation pho no nai ha, akhe boro ni situation pho no nai ye bung bchi ye taoh wo chini Indian Army ni 6th Division taoh wo Pakistan bai chini India ni border nching yo tuisei ye China bai chini Indian border wo khuikhlai mi sei. Khe bo 6th Division hingmo khe keha keha division no se tini 15,000 Indian Army tong ou. Abo bo tini 6th Division taoh wo tuisei mi sei. Khe boro wo nrao le tma choung tola wo comment khe ma nrao no keha topic ma ri ou. Chini Indian baoh ye taoh wo chung uanathai ba China dei, are khe Pakistan dei, nrao je nrao ni bkha wo phaimo tola wo comment khe ma nrao joto no makchai phi ou. Akhe tini ni tre thaiha khupor bo khe bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky ni advisor no bung bodei khe sakhlai ou, chung no ceasefire khe man baoh panda wo offer ta ri di, are hing ye bung khe sa ou. Chung le hamlai ya, bo Russia rao bai le chung le hamlai ya. Chini ha wo Russia ni army, Russia ni troops rao chini ha no bera ye thanngpai ya ha le chung le hamlai ya. Are hing ye bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky ni advisor khe sakhlai ou. Ceasefire ongma le impossible sei, chung le jesa ong pho no hamlai ya, chini ha no pherao pai ye lahapai ya ha le, are hing ye bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky ni advisor sakhlai mi. Bodei khe sei tini ni khupor thaiha thainoi ang nrao no samo, nrao bchi khna are hing ye ang asa khe ou. Joto no khakchang ha video pai naimo ni baoh panda wo, akhe malai phi na tre keha video wo, hama nang ni khupor no tui ye chung salai na.